Pues hoy estamos en un nuevo video. Esta es la segunda parte, pero tenemos que buscar a Luana. Bueno, este video va a ser muy rapidito y va a ser la comedia de la amiga, ¿se acuerdan? Dale, Luana. Dale. Ya te escuché, ¿no escuchaste? Ay, esta, ¿dónde se metió? Por favor. ¿La vamos a buscar con los patines? La amenazamos con los patines, ¿dale? Ufa. Dale, que te escuche. Hija de su madre, ¿qué es? Dale, Luna, tengo que hacer el video. Vos me apuraste, ya me voy. Luana, ya me voy. Luana, te estoy viendo la colita, por favor. Bueno, está bien, ya no. Bueno, yo ya me tengo que ir. Este video fue súper corto. No sé dónde está, la verdad, porque yo pensé que estaba ahí, porque se escucha el ruido. Ay, ay. Bueno, chicos, voy a tener que jugar sola. Ay, sola y triste y aburrida. Ey, en serio, ¿dónde se metió? Yo creo que me está escuchando y me está haciendo una brava. ¡Ah! ¡Oh my God! ¡Esta es la historia, chicos! ¡Ahí está Luana! ¡Hola! Ahí está, miren esa que está ahí. Vení. Te encerré. ¿Qué? ¡No, hija! ¡Me cerró, chicos! ¡No! Vamos a pasar por arriba. ¿Cómo va a pasar por arriba? ¿Cómo va a pasar por arriba? ¡Me cerró! ¡Pero yo no sabía! ¡Ah! ¿Cómo me lo hiciste? ¿Eh? ¡Pero mírenla! ¡Saluda! ¡Saluda! ¡Que saludes, te estoy diciendo! Bueno, esa que está ahí saludando es Luana, que me dejó encerrada. Y bueno, vamos a hacer la comedia. Este es mi chancleta. Vamos a hacer la comedia, pero... ¿Cómo vas a estar encerrada afuera? Pero me encerraste acá. Hay un modo de salir.